qua Andrea che si mette a pulire i banchi. Ecco qua. Oh, sbrigati a pulire, dai. Ecco qua Andrea che pulisce. Andrea che limpia la mesa en el Burger King, qué pena. Tan en baja cae el pobre que tiene que hacer. Andre, di ciao. Andre. Pezzo di merda, guarda quel bastardo. Di ciao, fai così. Bastardo, pezzo di merda. Poverino. El perro arrepentido que se va. Oye, ¿quién te dice que te metas tu pela ahí? Deja verla hasta el último. Mira la cara. Oye, pero saca la cara. Míralo. Poverino. ¿Todavía?